بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى اله وصحبه اجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسد لساني وحد قلبي بجاه النبي والآل والصحبي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد الحمد لله Pemirsa penonton daripada channel TV kita tercinta yaitu Nabawi TV. Alhamdulillah sore hari ini kita kembali berjumpa di program Ramadan Terbaikku yang mana ini atas kerjasama antara Rabithah Alawiyah bagian tarbiyah dan dakwahnya dengan channel TV kita tercinta yaitu Nabawi TV. Pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah materi kita di sore hari ini adalah mengenal lebih dalam siapa itu sosok wanita termulia, istri tercinta dari Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Walaupun waktu kita yang sangat sempit ini tidak cukup ya untuk mengupas semua tentang Sayyidah Khadijah Al-Kubra karena manakib kemuliaan kekhususan yang Allah berikan untuk beliau sangat banyak akan tetapi ya, karena kita mengikuti pepatah yang mengatakan mala yudraku kulluh la tutraku juluh yang tidak bisa digapai semuanya ya jangan ditinggalkan semuanya jadi walaupun sedikit kita akan mengenal daripada As-Sayyidah Khadijah Al-Kubra Isteri tercinta Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam InsyaAllah yang pertama kali akan kita bahas Iaitu adalah nasab beliau As-Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu Anha Khadi, Namanya adalah Khadijah binti Khwailid Bin Asad Ibn Abdul Uzza bin Qusay Beliau bertemu dengan Nabi Besar Muhammad Sallallahu Wasallam Di kakek Nabi yang bernama Qusay Adapun ibunya adalah keturunan daripada uh, orang yang terkenal juga termasuk juga kakek Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ghalib Luai bin Ghalib bin Fihir. Jadi beliau baik dari ayah atau dari ibu semuanya nyambung bertemu dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka tidak didagukan lagi karena beliau mempunyai nasab, mempunyai keluarga yang sangat luar biasa, yang sangat mulia yaitu karena mereka adalah keluarga nabi. Jadi pertumbuhan beliau pun ya itu uh, beliau tumbuh dengan uh, apa namanya? dengan keadaan dengan suasana yang sangat mulia, yang sangat agung sehingga menjadilah beliau sosok wanita termulia yaitu Sayyidah Khadijah Kubra awal alaqah bainaha wa bainan Nabi sallallahu alaihi wasallam ikatan atau uh, pertama kali bagaimana ceritanya kok Siti Khadijah itu bisa kenal atau ketemu dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya walaupun ya, Sayyidah Khadijah ini umurnya 15 tahun di atas Nabi ya bukan seumuran sama Nabi tapi kok bisa beliau kenal dengan Nabi Ya diceritakan di dalam kitab Al Bushra. Ya, ini saya mengutip semua cerita tentang Sayyidah Khadijah ini dari kitab Al Bushra karya ayah daripada guru kami yaitu Al Sayyid Al Doktor Al Muhaddith Muhammad Al Alawi bin Abbas Al Maliki Al Hasani. Ya, beliau itu sangat cinta luar biasa kepada Sayyidah Khadijah sampai-sampai mengarang satu kitab yang bernama Al Bushra fi Manakib Khadijah Al Kubra. Jadi yang saya akan bahas ke depan insya Allah 20 atau 25 menit ke depan itu semua ya kami kutip daripada kitab Al-Bushra karangan Abu Ya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Di dalam kitab tersebut Abu Ya menyebutkan awalul alaqah pertama kali ikatan terjalin antara Sayyidah Khadijah dan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dikarenakan Sayyidah Khadijah orang yang kaya mempunyai banyak uh, apa namanya uh, teman kerja ya, atau yang apa yang mengelola daripada uh, harta Sayyidah Khadijah al Kubro. Ketika Sayyidah Khadijah al Kubro ya sedang di masa jaya-jayanya, ya, kekayaannya, dagangannya luar biasa. Beliau mendengar ada sosok orang laki-laki pemuda di kota Mekah Al-Mukarramah yang sangat bisa dipercaya yang dijuluki oleh orang setempat dari Mekah sendiri Al-Amin yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya dari situlah Sayyidah Khadijah tertarik ingin mengajak Nabi kerjasama. ya agar Nabi besar Muhammad sallallahu wasallam mengelola daripada sebagian harta Sayyidah Khadijah Kubra. Diajaklah Nabi Muhammad sallallahu wasallam, akhirnya Nabi pun setuju ya karena Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu bukan orang yang tidak ada kerja atau tidak suka kerja, bukan pengangguran. Nabi Muhammad itu senang kerja. Bahkan beliau banyak ya, di dalam hadis-hadisnya menganjurkan kita untuk kerja. Akhirnya singkat cerita, Nabi Muhammad SAW menerima ya, apa namanya tawaran dari Sayyidah Khadijah Al Kubra untuk mengelola beberapa harta beliau, yaitu dengan membawa dagangan Sayyidah Khadijah Pergi ke negara Syam. Yang mana disebutkan di dalam kitab Al-Bushra oleh Abu Yasaid Muhammad. Ini adalah pergian Nabi Muhammad SAW kedua kali ke negara Syam. Yang pertama ketika beliau masih kecil diajak oleh pamannya Abu Talib... Adapun yang kedua iaitu ini ketika beliau Nabi Muhammad SAW membawa dagangan Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang mana di perjalanan tersebut ya, Nabi Muhammad ditemani dan diserahkan oleh Sayyidah Khadijah untuk menjaga atau untuk menemani Nabi Muhammad budak beliau yang bernama Maisarah ya, Khadimuha adalah pembantu daripada Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Pergilah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke negara Syam dengan membawa dagangan Sayyidah Khadijah Al-Kubra dan bersama beliau ada Maisarah ya muda atau pembantu daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisarah pun ketika ya, apa namanya berjalan bersama Nabi besar Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam dari Mekah ke Syam timbul rasa cinta kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam betul apa kata Sayyidina Ali bin Abi Talib man ra'ahu badihatan habah wa man arafahu wa man khalatahu uh, mahabbatan uh, wa man khalatahu ahabbah ya orang yang pertama kali melihat Nabi itu gemetaran kenapa haibah yang sangat luar biasa yang dimiliki oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man khalatahu tapi orang yang sudah berkenalan dengan nabi, orang yang sudah duduk bareng dengan nabi, orang yang sudah berbincang lama dengan nabi ahabbah, pasti orang itu otomatis walaupun misalkan dia musuh akan cinta kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang terjadi kepada Maisarah Gulam Sayyidah Khadijah Al-Kubra ketika beliau berjalan bersama Nabi di dalam pergian ke negara Syam beliau jatuh cinta atau tertarik dengan sosok Muhammad Al-Amin, Muhammad yang bisa dipercaya. Apalagi ketika beliau yakni Maisarah bersama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di negara Syam, Maisarah melihat beberapa irhasad Ya beberapa karomah yang Allah tunjukkan, yang Allah kasih, yang Allah tampakkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk yang Maisarah perhatikan di mana Nabi berjalan, di situ pasti ada awan yang selalu menaungi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ketika Maisarah bertemu dengan pendeta yang bernama Nasturah Ar-Rahib. Waktu itu Nabi Muhammad sedang duduk atau berteduh di bawah pohon. Pendeta ini mendatangi Maisarah bertanya Wahai Maisarah, siapa itu orang laki-laki yang sedang duduk di bawah pohon? Kata Maisarah, dia adalah Muhammad dari kota Mekah datang bersamaku. Kata pendeta tadi, wahai Maisarah, ya, ketahuilah bahwasannya, ma tahta syajarah illa nabi. Tidaklah duduk di bawah pohon ini kecuali adalah nabi utusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nasturah memberitahukan ya, apa namanya membongkar istilahnya apa yang dia tahu dari kitab Injil ya bahwasanya itu adalah nabi akhir zaman nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya pulang Maisarah dengan nabi Muhammad kepada sayyidah khadijah di kota Mekah al-Mukarramah dengan membawa untung yang berlipat-lipat ya ini untung yang berlipat-lipat ya karena yang berdagang nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidah khadijah pun tambah tambah tertarik ketika melihat untungnya sangat banyak apalagi akhirnya Maysar bercerita kepada kepada tuannya kepada uh, majikannya yaitu Sayyidah Khadijah dengan apa-apa yang beliau lihat di dalam perjalanan atau di negara Syam ketika bersama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tambahlah ya Sayyidah Khadijah tertarik dan merasakan rasa yang aneh yaitu cinta timbul dari Sayyidah Khadijah kepada Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya ya tanpa panjang lebar Sayyidah Khadijah Al-Kubra mengirim utusan yang bernama Nafisah binti Umayyah ngirim utusan kepada Nafisah melewati Nafisah kepada Nabi Besar Muhammad sallallahu wasallam untuk menanyakan kenapa kau belum menikah Datanglah Nafisa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanyakan sama Nafisa, "Wahai Muhammad, ya ma yamna'uka an Kenapa kamu itu tidak mau menikah?" Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma aku tidak punya apa-apa." Ya, tidak punya apa-apa untuk dijadikan mahar, tidak punya apa-apa untuk membuat walimah, tidak punya apa-apa untuk mengasih makan nafkah istriku. Akhirnya kata, kata Nafisah ini, Wahai Muhammad, jika ada perempuan yang tidak butuh nafkah, artinya dia sudah punya. Dia kaya, dia punya semuanya, dia hanya ingin menikah denganmu. Apakah kau mau? Ditanya sama Nabi Muhammad, siapa wahai Nafisah perempuan yang seperti itu? Khadijah, kata kata Nafisah. Ya, Khadijah, ya orang yang sudah mempunyai semuanya. ya mempunyai harta dia ingin menikah dengan Muwahi Muhammad akhirnya ya, Nabi Muhammad musyawarah ya kepada paman-pamannya waktu itu yang masih ada Abu Talib Sayyidina Hamzah Abbas mereka semua setuju terjadilah ya pernikahan apa namanya Nabi besar Muhammad SAW dan Sayyidah Khadijah al Kubra yang mana waktu itu umur Nabi Muhammad SAW 25 tahun mau masuk 26 tahun sedangkan Sayyidah Khadijah al Kubra umurnya 40 tahun ya, jadi Sayyidah Khadijah itu sebelum menikah dengan Nabi besar Muhammad SAW sudah menikah dengan dua laki-laki yang pertama Hindun Abu Halah dan yang kedua Atiq ibnu Abdi Manaf ya, yang pertama Hindun Abu Halah yang kedua Atiq bin Abdi Manaf yang mana dari Hindun ibu Abu Hala lahirlah anak juga yang bernama Hindun ya, Hindun dari Hindun bin Hindun ya, Hindun bin Hindun Abu Hala. Ini sahabat terkenal. Ya, beliau Islam ya, bersama Nabi Muhammad SAW ikut semua peperangan bersama Nabi yang mempunyai hadis sangat terkenal dalam mensifati sifat-sifat Nabi besar Muhammad SAW atau lebih dikenal hadis Syama'il Hindun. Ya, sahabat yang sangat terkenal. Kemudian ada pun yang dari suami kedua yaitu Atik bin Abdul Manaf. Ya, Sayyidah Khadijah mempunyai dua anak juga. Yang pertama Abdul Manaf, Ya, yang pertama namanya Abdul Manaf, dan yang kedua adalah Hindun. Nah, dua orang ini eh, tidak banyak diceritakan di dalam kitab sejarah, namun ada beberapa riwayat yang mengatakan bahwasannya Hindun dari Atik, ya, yang dari laki Atik itu juga masuk Islam dan perempuan. Nah, jadi, nama Hindun itu di Arab termasuk yang dipakai untuk nama laki-laki dan nama perempuan. Ya, jadi Hindun bisa laki-laki, Hindun bisa perempuan. Hindun yang pertama laki-laki, Hindun yang kedua adalah perempuannya. Seperti nama Tolha. Tolha itu bisa dipakai untuk laki-laki dan juga bisa dipakai untuk anak anak perempuan. Jadi Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha sebelum menikah dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menikah dengan dua laki-laki ini namun ya, di kitab sejarah juga tidak menyebutkan apakah Uh, beliau berpisah dengan dua laki-laki ini atau dua laki-laki ini meninggal wallahu alam bisawab akhirnya ya ketika beliau sudah menjadak banyak yang melamar sayyidah khadijah tapi ditolak sama sayyidah khadijah ditolak ditolak ya memang ingin Allah jadikan takdirnya sayyidah khadijah ini menjadi istri pertama nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya menikahlah sayyidah khadijah dengan nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sedikit daripada cerita bagaimana sayyidah khadijah mengenal nabi Sall sampai beliau menikah dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawaqifuha ma'a sekarang kita langsung pindah ke pembahasan tentang apa namanya bagaimana Sayyidah Khadijah bersama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam peran apa yang beliau lakukan ya peran sangat agung apa yang beliau kasih yang beliau berikan yang beliau curahkan untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam minha pertama banyak jelasnya cuma kita akan bahas sedikit yang pertama kafalatuha hina yahtali fi hira Khadijah radhiyallahu anha ketika melihat Nabi besar Muhammad SAW di awal atau di masa akhir-akhir dari umur beliau 39 tahun, Nabi Muhammad mulai senang beribadah di Gua Hira. Senang menyendiri, senang khalwat. Nah, Nabi Muhammad ketika khalwat satu bulan atau dua minggu sampai satu bulan, membawa bekal dari dari rumah yang disiapkan oleh Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Namun ketika Nabi Muhammad SAW naik ke atas ke Gua Hira, gua yang sangat tinggi, ya mungkin kita sekarang anak muda saja itu ngos-ngosan untuk sampai ke atas ya. Nabi Muhammad sampai di Gua Hira beribadah beliau saking asyiknya Nabi Muhammad SAW beribadah sampai-sampai kadang beliau lupa ya bekal beliau sudah habis. Ya. Jadi beliau lupa ini sudah satu bulan jatuh tempo satu bulan beliau belum pulang bekalnya habis. Sayyidah Khadijah di rumah khawatir ya gelisah ini Nabi Muhammad SAW ya suamiku uh, lagi ibadah sudah lewat satu bulan, bekalnya habis. Ya, bagaimana beliau mau makan? Bagaimana minumnya? Akhirnya Sayyidah Khadijah tidak panjang lebar, ya, tidak banyak mikir. Beliau menyiapkan semua bekal-bekal dan beliau naik sendiri ke Gua Hirok sana ya ma'asyar al-hadirin ya pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ya kita ini yang masih muda saja itu susah atau ngos-ngosan naik ke gua Hira itu sekarang bagaimana dulu Sayyidah Khadijah perempuan yang umurnya waktu itu kalau Nabi 40 Sayyidah Khadijah 55 tahun ya tinggal ditambah 15 55 tahun membawa bekal sendirian naik ke atas gunung untuk menemui kekasihnya suami tercinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun terkadang ketika Sayyidah Khadijah sampai ke atas sana melihat Nabi Muhammad sedang asyik beribadah, sedang khusyuk ya karena beliau mempunyai adab yang sangat luar biasa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak mau mengganggu Nabi, tidak jadi ya, ditegur Nabi, tidak didiamkan turun lagi beliau oh jangan diganggu suamiku lagi khusyuk ibadah turun lagi besok satu hari atau dua hari setelahnya baru naik lagi ke atas untuk menemui Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau mempunyai peran yang sangat besar di dalam ibadah atau khalwat Nabi besar Muhammad sallallahu wasallam di Gua Hira ketika sebelum beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian peran yang sangat agung juga yang diperankan atau yang dikeluarkan yang di yang dibuktikan ya, oleh Sayyidah Khadijah Al-Kubra cinta besarnya kepada Nabi besar Muhammad SAW tathbituha lahu hina qala zammiluni ketika Nabi Muhammad SAW apa namanya diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dikirim malaikat Jibril Nabi Muhammad melihat malaikat Jibril dengan bentuk aslinya yang mempunyai 60000 atau 70000 sayap Nabi Muhammad turun ketakutan turun ya ketika melihat makhluk yang sangat besar aneh ya tabiat ah manusia ya wajar takut turun dari gua hira ya balik ke rumahnya ketemu dengan sayyidah khadijah minta diselimuti zammiluni zammiluni ketakutan nabi besar muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya diceritakan oleh nabi muhammad kepada sayyidah khadijah apa yang beliau lihat di atas sana kemudian nabi mengatakan aku takut ini wahai khadijah adalah setan langsung sayyidah khadijah ya menepis apa namanya perasaan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yang takut itu adalah setan dengan dan mengatakan kallahu wallah la yukhziqallahu abada ya wa inna allaha sayqtubu laka sudan majdan wa suqdad ya farahimuka mawthulah wa yaduka mabdhulah tidak mungkin wahai suamiku tidak mungkin itu adalah setan pasti itu adalah sesuatu yang agung yang Allah takdirkan yang Allah kirim untukmu jadi sayyidah khadijah sebelum nabi dilantik menjadi nabi itu sudah yakin hatinya sudah mantap bahwasanya suaminya adalah orang yang terpilih dari Allah Subhanahu wa taala ya karena ada juga di beberapa riwayat menceritakan bahwasanya Sayyidah Khadijah itu sudah tahu dari pendeta-pendeta bahwasanya suaminya adalah nabi akhir zaman jadi sebelum Nabi Muhammad diutus Sayyidah Khadijah sudah tahu ini suamiku ya bakal ada apa namanya uh, hal yang penting yang sangat besar terjadi pada dirinya yaitu diutus oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi nabi akhir zaman. Ya, jadi peran ini sangat terkenal sekali, sangat agung sekali setiap kita membuka cerita wahyu di kitab mana saja baik itu kitab sejarah atau itu kitab hadis pasti di dalam cerita wahyu atau badul wahyi ada nama Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Buka Sahihul Bukhari ya di bab awalnya Kitab Bab Badul Wahyi di situ disebutkan ya cerita tentang Nabi bersama Sayyidah Khadijah al kubra itulah mawaqifuha ya peran-peran penting yang beliau yang beliau buktikan aa, dari cinta yang tulus untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebelum kita tutup ya perjumpaan kita sore hari ini, kita baca juga sedikit ya khasa'isuha, kelebihan-kelebihan yang Allah kasih yang Allah beri untuk Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Pertama kali ya, kata Abu ya, Khasa isuha, kelebihan Sayyidah Khadijah pertama kali, ia allati talabathu. Beliau ini adalah orang yang meminta Nabi Muhammad. jadi yang meminang Nabi ini Sayyidah Khadijah. Ya, saya pernah ditanya, kok bisa ini adalah kelebihan khasa isuha? Kan biasanya laki-laki yang meminang perempuan. Saya jawab. karena Sayyidah Khadijah kenapa meminang Nabi Muhammad? Karena beliau tahu keagungan Nabi besar Muhammad SAW. Maka yang sama Abu Ya Sayyid Muhammad dimasukkan ini termasuk khasa isuha, kelebihan beliau. Kelebihan dari mana? Kelebihan Sayyidah Khadijah sudah mengenal Nabi Muhammad, sudah mengetahui keagungan Nabi Muhammad, sudah yakin dengan kemuliaan Nabi Muhammad sampai-sampai beliaulah yang meminang, yang meminta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah kelebihan yang sangat luar biasa taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala makanya sama Abu Ya Said Muhammad dimasukkan di bagian isuha. kelebihan atau kekhususan yang Allah berikan untuk Sayyidah Khadijah isteri tercinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kelebihan yang kedua atau khasa'is yang kedua untuk Sayyidah Khadijah, beliau adalah awwalu mar'atin yatazawwajuha an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yatazawwaj fi hayatihah Beliau adalah isteri pertama yang dicintai yang dinikahi oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Semasa hidupnya Nabi Muhammad tidak menikah dengan perempuan yang lain. ini kelebihan juga yang sangat luar biasa yang diberikan oleh Nabi besar Muhammad SAW untuk Sayyidah Khadijah Al Kubro. Ya, suatu hari Sayyidah Aisyah cemburu pernah. Ya, Sayyidah Aisyah ini suka cemburu dengan Sayyidah Khadijah. Bayangkan. Ya, padahal Sayyidah Aisyah menikah dengan Nabi, Sayyidah Khadijah sudah meninggal. Cuma yang meninggal bisa bikin yang hidup cemburu. Kenapa? Karena An Nabi kana la yansawuddaha. Nabi itu tidak pernah melupakan cintanya Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Ini kalimat yang eh, disebutkan sama ada di kitabnya Al-Bushra. Kana abadan la yan sawuddaha tidak pernah sama sekali nabi itu lepas mulutnya dari memuji Sayyidah Khadijah Al-Kubra istri tercintanya bayangkan yang hidup sampai cemburu dengan orang yang sudah meninggal ya jadi Sayyidah Aisyah sering banget ya eh, cemburu ya eh, wajar beliau perempuan dan juga masih kecil waktu dinikahi oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu itu Sayyidah Aisyah berkata kepada Sayyidah Fatimah radhiyallahu eh, anha ya kata Sayyidah Aisyah nabi itu ketika menikahi aku aku masih perawan Sedangkan ketika menikahi Sayyidah Khadijah, Sayyidah Khadijah sudah janda. Sayyidah Fatimah agak tersinggung ya dengan apa dengan perkataan Sayyidah Aisyah. Akhirnya yang lapor ke Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama Nabi diajarin ya, sama Nabi diajarin bagaimana untuk menjawab perkataan Sayyidah Aisyah. Kata Nabi wahai Fatimah, katakan kepada Aisyah Ya, betul aku ketika menikahi Aisyah Aisyah lagi perawan Tapi Khadijah ketika menikah denganku Aku yang masih perjaka fabaqaratuni fabaqaratuni uh, ahak au aw, aula min bakaratik maka perjakaku kata nabi itu lebih mulia atau lebih indah lebih bagus daripada perawan sayyidah aisyah radhiyallahu anha diajarkan jawapan ini sama Nabi kepada Sayyidah Fatimah. Senang Sayyidah Fatimah balik lagi ke Sayyidah Aisyah dijawab ya dinukilkan perkataan ini tanpa menyebutkan ini dari Nabi. Sayyidah Aisyah faham, oh ini jawapan dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akhirnya kata Sayyidah Aisyah, "Shallu ala ya, salawatlah kepada orang yang mengajarkan Buhai Fatimah salawat eh, atau jawapan tersebut yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam." jadi di masa hidupnya Nabi tidak pernah menikah dengan perempuan yang lain ya namun ketika Sayyidah Khadijah meninggal barulah Nabi Besar Muhammad menikah dengan perempuan perempuan yang lain ya banyak lagi eh, pemirsa Nabawi TV apa namanya kemuliaan atau khususiah yang Allah berikan kepada Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha termasuk yang paling yang paling masyhur atau paling terkenal juga Allah mengirimkan salam kepada Sayyidah Khadijah Kubra ya, Ketika Sayyidah Khadijah lagi di luar rumah ya, eh, Pulang, mau pulang ke rumah Malaikat Jibril turun Wahai Muhammad, Sebentar lagi Khadijah mau masuk ke rumah sampaikan kepadanya bahwasanya Allah mengirim Allah ini Allah ya Tuhan kita mengirimkan salam kepada Sayyidah Khadijah Al Kubra. Masuk Sayyidah Khadijah ke rumah bertemu dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi Muhammad menyampaikan wahai Khadijah ya Allah mengirimkan salam kepadamu. Dijawab sama Sayyidah Khadijah Allahu salam ya waala jibril salam wa alaika salam ya dijawab oleh sayyidah khadijah al kubra juga diberi kabar gembira oleh Allah Subhanahu wa taala wahai Muhammad basyir khadijata Fil jannati bibaitin min qasabin la sahaba fihi wa la nasab wa hay Muhammad kasih tahu Khadijah ya bahwasanya dia kelak di rumah, di surga sudah mempunyai istana istana dari kayu ya tapi kayunya kayu yang sangat luar biasa kayu yang sangat mulia yang mana di istana tersebut tidak ada keributan dan tidak ada kecapean kata ulama kenapa ya Allah kasih tahu bahwasanya di rumah tersebut tidak ada keributan tidak ada keramaian tidak ada capek sama sekali karena al jazak min jinsil amal Karena Sayyidah Khadijah itu ya ketika bersama Nabi Muhammad SAW selalu meringankan beban Nabi besar Muhammad SAW. Setiap Nabi lagi kesusahan atau lagi galau ya tentang dakwah bersama orang-orang kafir pulang ke rumah selalu beliau dapati di rumah Sayyidah Khadijah istri tercinta sudah siap ya untuk menghilangkan beban atau fikiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rumahnya itu disiapkan dengan segimana mungkin agar Nabi Muhammad senang, agar Nabi Muhammad nyaman betah di rumahnya. Maka dibalas sama Allah di surga bahwasanya engkau bakal punya rumah di surga yang mana rumahnya sangat nyaman, rumahnya sangat mewah dan sangat tentram di dalam rumah tersebut. Itulah sedikit daripada biografi Sayyidah Khadijah Al-Kubra ya walaupun ya waktu yang sangat singkat ini tidak bisa untuk mengupas tuntas siapa itu Sayyidah Khadijah Al-Kubra akan tetapi insyaallah dengan sedikit ini ya atau dengan sedikit kita mengenal biografi beliau kita mendapatkan berkah daripada Sayyidah Khadijah Al-Kubra beliau meninggal di tanggal 11 daripada bulan suci Ramadan tahun 10 setelah Nabi dilantik menjadi nabi umurnya wa umruha sanah 65 sanah 60 كلمة الموده مدهن كتاب الله سبحانه وتعالى بركه السيده خديجه الكبرى امين يا رب العالمين اللهم كما مننت على السيده خديجه بتمام التصديق والايمان بنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فمن علينا بذلك يا قديم الاحسان وكما تفضلت عليها بتعظيم حرمته وحفظ عهده وذمته ونصر حزبه ودعوته ومتابعه سبيله وسنته وتاييد كلمته وحجته فتفضل علينا بذلك واكتب لنا من ذلك الحظ الاوفر النصيب الاكبر ووفقنا للانساق بسنته ولزوم ملته حتى نموت عليها حتى نموت عليها واحشرنا في زمرته وتحت لوائه وجعلنا من رفاقائه واوردنا حوضه واسقنا بكأسه ونفعنا بمحبته وتب علينا واحفظنا من جميع البلاء والبلواء والفتن ما ظهر منها وما بطن واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.